Laevad küll on arenenud, neid on ehitatud ümber, mugavdatud, muutunud kiiremateks, soomust on suurendatud, suurtükki tulejõudu ja nii edasi, kuid laeva tüüp ja laevade töö ülesanded, töö põhimõtted jäid sisuliselt samaks, nagu nad olid olnud juba 20-30 aastat ennem seda. Ainuke erand, mis siin tasub tõsile tuua, on kindlasti allveerelvastus areng. Allveelaeva kui suure võimsa lahingu või sõjalise potentsiaaliga strateegilise relva kasutusele võtmine, mis või mille siis taktikalised omadused ja üleüldine kasutus kujuneb välja valdavas osas esimeses maailmasõjas. Üldiselt on siin välja toodud siis tähtsamad sündmused, mis on Eesti vetes toimunud esimese maailmasõja perioodil. Ja üldistamalt võib öelda, et Eesti vetes esimese sõja ajak ei ole täpselt teada, kui palju laev on hukkunud, kuid neid on kindlasti üle 100, mitmesuguse erineva aluse. Paljud neist on ka sõjalaevad, kuid nagu sai mainitud, tegelikult me ei tea seda tegelikku arvu, sest et allikad selles suhtes on üpriski napid ja vastu rääkivad. Aga noh, mis siin tasub esile tuua, on loomulikult Magdeburgi karile jooksmine ja hävimine, mille tagajärjel saadi kätte signaalkoodid, millega siis hakati hiljem ka lahti muukima Saksa salajasi sõjaväeteateid. Ja siis loomulikult ka esimese raadioluurejaama loomine, teadolevalt ajaloos esimene, mis siis toimus Eestis põõsas peal. Üleüldiselt Eesti merejõudude tekkimine ja organiseerimine leiab aset vahetult peale esimest maailmasõda ja sisuliselt sõjaseisukorras. Sest kui esimene maailmasõda lõppes, tähendab, et Lääne-Euroopas lõppes sõjategevus, kuid Ida-Euroopas tekis uus relvastatud konflikt ja selle raames siis hakkasid lisaks Balti riikidele ka paljud teised riigid, nagu võitaks ka Ukraina, enda vabaduse eest võitlema ja punaarmeed tagasi lööma. Olukord Läänemerel, kui konkreetselt regiooni vaadelda, oli märksa keerulisem just see tõttu, et oli üks maailma kõige tihedamini mineeritud veekogusid üldse. Hinnanguliselt täpselt arvu ma julge teile peast öelda, aga see jääb kuskil 38 000 meremiini kanti. Ja siin on siis ka näidatud, kus need miinid enamelt paiknesid, kelle poolt veesatud ja aga mis on siin tähtis. Tähtis on just see nii-öelda punane faarvaater, ehk siis see meremiinidest välja traalitud puhas laevatee, mida sai siis kasutada. Sellega oli omaette probleem, sellepärast, et paljud, kes kohalikud regioonist pärit ei olnud laevakaptenid või laevameeskonnad, ei osanud seal navigeerida ja sisuliselt kogu see ala oli tituleeritud laevaliikluse jaoks ohtlikuks ja sellises olukorras algabki siis sisuliselt Eesti vabadussõda, kui vaadata seda olukorda merelt. Mis oli küll toimunud või muutunud, oli valdavas osas see, et Läänemere regioonis oli kaks endist domineerivat suurriigi mereväge ehk Saksamaa ja Venemaa laevastikud olid sisuliselt hävitatud. Saksamaa laevastik oli küll valdavalt vangi antud või selle protsessis ja Venemaa laevastikus oli revolutsioon niivõrd suurt hävitustööd teinud, et laevameeskondi jätkus heal juhul võib-olla 10 sõjalaevale. Ja selline veel see aeg tuletab meelde, kui valdav osa meresõjalisest tegevusest ikkagi sirkuleeris lahingulaeva kontseptsiooni ümber. Ehk siis võimsad pealve laevastikud, merelahingud, mis oli maailmas üld levinud, kuid Läänemere regioon on selles mõttes natuke teissugune. Siin nende suurte kobakate sõjalaevadega, nagu ka esimene sõda näitas, ei ole väga palju midagi teha. Mitmed kitsad faarvaatrid, arvukad laiud, saared ja mis iganes madalikud tähendab seda, et Läänemeri on pigem sobilikum väiksematele sõjalaeva tüüpidele ja eelkõige sobilik, nagu ka kaks maailmasõda on näidanud, miinisõjaks. Eesti olukord selles olukorras, siis miiniväljad siis Eesti vetes, oli üpriski drastiline, kui 18. aastal Saksa väed hakkavad tasapisi taganema, teatavasti 28. novembriga 1918 algab siis Eesti vabadussõda, kui punaarmee ründab Narvat. Ja siin kohal võrreldes näiteks teiste Balti riikidega tuleb eelkõige rõhutada ühte aspekti, et Eesti oli ohustatud mitte ainult punaarmee ehk maismaa poolt, vaid Eesti oli ohustatud ka mere poolt. Mis sisulist tähendas, et väike riik, mille majandus ei olnud väga võimekas just sõjas räsitud, pidi hakkama ennast kaitsma nii maismarindel kui ka merel.
Ja tollaegses konseptsioonis merevägede organiseerimine või ehitamine või loomine oli üpriski pikaajaline protsess, kuna tegemist oli tehniliselt äärmiselt keerulise väeliigiga. Mis tähendab seda, et sõjalaev oli reeglina kallis, tema meeskond oli koosnes valdavalt eriala spetsialistidest, kelle väljaõppe võttis aastaid, ja moodustada mingisugust adekvaatset merekaitset Eestil sisuliselt vabadusse alguses tegelikult ei olnud. Ja siin kohal loomulikult käis eelmäng kulisside taga välispoliitilisel tasamel, kui Eesti välistelega Hans Piip juba Londonis tegi eeltööd saatmaks Eestisse mingisugust sõjalist abi. Arvati, et Suurbritannia on koht, kus seda kõige reaalsemalt võib saada, aga ega see Suurbritannia valitsusringkondades ei olnud sugugi üksmeelne otsus, see on täiesti omaette teema, kuidas seal vaieldi, mis tõttu see lõpuks siia saadeti, aga sisuliselt nähti seda Eesti juhtkonna poolt juba vabadusse alguses, et meil peab olema mingisugune võimekus merel ja kuna ma seda ise veel ei suuda teha, siis tuleb kutsuda siia liitlased. Kui me nüüd räägime, et kes on need inimesed, kes siis hakkavad seda mereväel Eesti merejõudud üles ehitama ja vabadussõja punaarmee ja punalaevastiku vastu siis võitlema, Eesti mereväofitserkonna tekkimine on sisuliselt läbi uurimata, nagu ka Eesti ofitserkonna laiemas laastus. Pigem on need üksikud tükikesed siit ja sealt, mis on kokku saanud ja me võime lihtsalt umbkaud oletada, kui palju võis olla näiteks eestlastest ofitsere, mis on maaväe puhul või jalaväe puhul valdavas osas enam vähem hoomatav, mereväe puhul mitte nii väga. Tänase päevani me tegelikult ei tea, mis oli see eestlastest mereväofitserkond saari laevastikus ja vabadussõja alguse perioodil. Probleem on eelkõige ka selles, et tolle aegseid teenistuslehtedesse ei märgitud ju teatavasti rahvust, vaid märgiti usuline kuuluvus. Mis tähendab ka seda, et kui keegi mingisugune Johannes Klein või mingi sarnase nimega inimene võis olla vabalt sakslane, eestlane, lätlane või isegi soomlane või rootslane. Teoreetiliselt mingi näide. Ja hea näitena võib ka tuua Eesti esimese mereväelama Rudolf Schilleri, et kui te võtate Venemaa ofitserkonna nimekirjad ette, teil ei tuleks esimene kui pähe, et sel tegemist võiks olla täiesti eestlasega, kes on lihtsalt saksastanud enda nime Schillerist. Nii et umbkaudne hinnang võib olla, et eestlastest mereväeohvitsere oli kusagil 150-450 kandis, aga meil ei ole otseselt mingit tõestust, kuid tõenäoliselt sinna vahemikku see arv kuhugi jääb. Kui palju tulid Vene laevastikust ohvitsere üle Eestisse, Eesti mereväkke, see on kuskil 120-130, kui me arvutame eestlasi ja kui me paneme sinna kokku ka baltisakslased ja vene rahvusest ohvitserid, siis see arv läheb kuskil 160 kanti tinglikult. Ja probleem oli ka selles, et tsaari laevastikus välja õppesüsteem, sisuliselt koolitati mereväofitsere kahes õppeasutuses, oli mereväkorpus ja Nikolai esimene nimeline või Nikolai nimeline mereväinseneride insenermehaanikute kool. Ja mereväkorpusesse sai õppima võtta ainult inimesi, kes olid aadli päritolu ja teatud hetkedel tulid neil mereväkorpuses sisseastumist taotlevatel kadettidel enda aadli järelpärivust tõestada kuni 1650. aastateni välja, mis tähendab, et see küll ajavältel natukene muutus, kuid kuni 20. sajandi esimese sõja alguseni sisuliselt teoreetiliselt ei saanud eestlased selles õppeasutuses õppida, mis tähendab, et riviohvitsere, mereväe riviohvitsere sisuliselt seda õppeasutuses eestlastes ei olnud. Siin küll teatavasti eksisteeris üks aspekt, et soositi mereväofitseriide järjepidevust perekondade liinis, nii et kui mingisugune eestlasest eestlane oli saanud ohvitseriks või mereväametnikuks, siis tema järglastel peale teatud eksamite läbimist ja katsetamist oli võimalus õppida mereväkorpuses. Teadolevalt lõpetas mereväkorpus on kaks eestlast ja nad opteerusid Eestisse alles peale vabadussõda. Olukord oli mõnevõrra parem insenermehaanikutega. Insenermehaaniku kogu arv võis olla kuskil 30-35 mehe kanti, kes on selle teadolevat lõpetanud, kuid vabadussõjas osaleb neist kuskil orienteeruvalt 15 inimest. On ka veel Venemaa kõrgem meresõjaline õppeasutus, et mereväakadeemia, milles teadolevalt on ajaloos eestlasi lõpetanud, kuid vabadussõjas teatavasti ühtegi neist ei osalenud. Nii et see kõik maalib üpriski kurva pildi. Kui me vaatame, milline oli see miiniolukord Läänemeres, mille oli riigiolukord, majanduslik olukord ja puudus oli ka loomulikult siis korraliku praktika ja haridusega mereväofitseridest. Neid oli, aga neid ei olnud mitte piisavalt. Ja
Nüüd novembris 18, detsembris 18 saadakse siis Eestisse see admiral Sinclairi Läänemere eskaader, admiral Sinclairi juhtimisel, kelle tegelikult esialgsed ülesanded ei ole sugugi mitte, et tulla siit Eesti eest võitlema või midagi sarnast, vaid teha Baltikumi nii-öelda kontrollretk. Vaadata, mis see olukord siin koha peal on ja kas üldse tasub nendele vastise seisvanud väikeriikidele relvastust hakata jagama. Sellest väiksest kontrollretkest tasub veel öelda, et juhtus väga palju õnnetusi. Kergeristle ja Cassandra sõitis Lääne-Eesti vetes miinile, uppus uhivus sõjalaev. Paljud laevad said vigastada uduse ilmaga ja kui Sinclair lõpuks 12. detsembril Tallinnasse jõuab, siis loomulikult see pilt, mis teda siin vastu vaatas, oli äärmiselt rööstitu. Sinclairi aruand, et Eesti valitsuse ja sõjalistrateegilise olukorra kohta on pehmelt öeldes natukene halvad. Talle ei olnud mingisugust usku Eesti valitsusliikmetesse ega ka sõjalisse juhtkonda. Ja enda aruandes admiraliteedid ütleb, et Eesti valutamine on paratamatu. Siin kohal tulevad siis välja või mängu need üksik isikud, eelkõige Johan Pitka, kellel õnnestub Sinclairi veenda, eirama enda valitsuse poolt antud instruktsioone. Siin on siis admiral Sinclair koos pea- ja sõjaministri Konstantin Pätsi ja sõjaväged ülemjuhataja Johan Laidoneriga. Laidoneris saab ülemjuhataja küll natukene hiljem kui 12. detsembril, aga tegemist on siin päevade küsimusega. Teda veenab Johan Pitka ja Sinclair, eirates enda valitsusinstruktsioone, asubki 14. detsembril 1918 tulistama Aseri ja Purtse piirkonda. Siin on see foto sellest hetkest, mis on tehtud hävitajate pealt sellel hetkel, kui admiraali lipulaev annab kogu paugu nimetatud piirkonda. Ja sellega sisuliselt on segi löödud teatud määral punaarme kavatsused, sellepärast, et vabadussõda algas rünnakule Narvaga samamoodi, nii maa kui mere poolt, mis tähendab, et tehti ühendoperatsioon Narva-Narva-Jõesu ja selle kaudsete alade hõivamiseks. Ja see oli edukas operatsioon. Järgmisena kardet, et tullakse pealinna, mis oli vägagi realistlik, et kas pealinn tulistatakse suurtükilik puruks, tehakse sinna mingisugune massiivne dessant, selles mõttes vahet ei ole, sest et midagi merel ei ole, mis seda takistuks. Ja see Sinclairi tegevus Pikaga selle laeva pardal ja tulistamine lööb tegelikult segamini või tekitab teatud määral segadust punaarme juhtkonnas siin, sest et järsku rünnatakse neid merelt. Mis tähendab, et kogu selline kavatsus, idee kiirest vallutamisest muutub juba teatud määral küsitevaks, tekib probleem, mis asjad need on, kelle laevad need on. On nad nüüd mingi eestlaste, soomlaste, brittide ja seda tuleb välja selgitada. Ja siis teatavasti saadetaksegi üpriski ebaõnnestunud luureretkedele kaks nõukogude hävitajat, siis vastavalt Spartak ja Troil, millest saavad tulevikus meie lennuk ja Vambola. Ja need saadetakse siis täiesti äpardunud operatsioonisaatel ühe kaupa riburadapidis ja Tallinnasse ja võetakse brittide poolt vangi. Merevägi siis vabadussõjas. See on siis see, mida saab nimetada meresõjaliseks või meresõjanduslikuks tegevuseks vabadussõjas alguses. Novembris, detsembris 18 tegelikult Eesti mereväes valitseb päris naljakas olukord. Siin on küll üldiselt välja toodud, jah, et millena merevägi panustas ja kui suur tumbes vabadussõjas oli ja kui te juba vaatate, et üle 7000 inimesel ja 250 laeva, siis see on ju täitsa arvestatav merevägi nagu. Ja ei ennem ega hiljem pole Eesti merevägi nii suur olnud, aga see sõltub pigem sellest, et vabadussõjal allutati terve riiklik merendus merejõudude juhatajale, mis tähendab, et kõik laevad muutusid operatiivselt merevalvusse. Ja sealt see arvukus tuleb. November-detsember 18 probleem seisneb selles, mis eelnevalt mainitud, aga mereväes valitseb dualistlik juhtimine. Sisulist on tekkinud olukord, kus peastaabi alluvusse on moodustatud Rudolf Schilleri poolt juhitud mereväe valitsus, kes sisuliselt organiseerib tervet väeliiki lahingu tegevuseks, valmistab Tallinna kaitseks. Ja samal hetkel siis detsembris 18 määratakse ametis sõjalaevastiku operatiivjuhina Johan Pitka. Mis tähendab, et on dualistlik juhtimine, on mereülem, kellel puudub igasugune kontroll laevastiku üle ja on laevastiku juhataja, kes ei allu merejõudude juhatajale. Mis on täiesti omapärane olukord? See olukord lahendatakse alles jaanuarikuu alguses, kui Laidoner määrab kõik
merenduse ja meresõjanduse pikaallus. Ja probleem seisnes selles, et sellise dualistliku juhtimissüsteemiga paratamatult oli tükeldatud ka terve ujuvahendite kasutamise õigus, et kellel oli luba midagi välja anda, kelle käest küsida, et kuhu laeva üldse kasutada. Ja sellepärast nähti, et selline lahendus ei ole eriti veel väikeriigi kontekstis sugugi mõistlik. Sellele juhtis pika tähelepanu tegelikult juba vabadussõja algusest peale, isegi Rudolf Schiller on sellele tähelepanu juhtinud, kuid valitsuse tasemel loomulikult neid tähelepanekud ei kuulatud, sellepärast, et Eesti ajutine valitsus siis kui selline oli aru saamal, et kõik meresõjalised probleemid on lahendatud, kui britid siia tulevad. Ja kui britid siit ära läksid, siis oli olukord üpriski pingeline ja alles siis saadi aru, et peaks hakkama mingit merekaitset vist nagu organiseerima hakkama, sest et muidu on olukord päris kehv. Nii, siis dualistlik juhtimine, Rudolf Schiller, Johan Pitka, kelledest siis kerkib esile vast märksa kuulsam, Johan Pitka isiksus ja tema kerkib esile eelkõige see tõttu, et tegemist oli inimesega, kes organiseeris juba soomusronge, soomusautosid, Kaitseliidu üks asutajaid, lisaks veel mitmete laevaühisuste ja üldse merenduse ja eestluse ja kultuuri arendajaid, kes jäi enda patriotismiga isikliku eeskujuga kindlasti rohkem silma kui valdavalt staabitööga ametis olev Schiller, kes allus veel lisaks sellele maaväe ülematele ja mitmetele poliitikutele. Esimesed sõjalaevad, mis küll sakslastat üle kätte saadakse, on siis esimene relvastatud laev on Vahilaev Laine, millel vabadussõjas on, see on natuke hilisem pilt, need on 75 mm suurtükid, vabadussõjas on tal märksa väiksem, 57 mm on üks suurtükk. See laev teeb küll väga tublid tööd Tallinna reidil, võetes vangi 3 bolševike koobalaeva, võtab nad sõjasaagiks, need viidi hiljem Suurbritanniasse, müüdi lastid maha ja sellest finanseeriti Eesti kaitsetegevust. Ja teine ehk siis peamine suurtükilaev Lembit, endine Pobr, mis siis avamerel ei olnud just kõige kohasem alus, kuna ta lihtsalt süvis oli väike, kuid osaliselt soomustatud ja 120 mm suurtükkidega omas arvestatavad tulejõudu näiteks jalaväeosade toetamiseks ranniku lähistel või kasutamisena ka siis näiteks ujupatareina, mis iganes positsioonide pihta tuld andes. 120 mm tolla aegsete nende suurtükkide laskulatus jäi sinna umb kaudu 11-13 kilometri peale. Oleneb, kui palju on võimalik suurtükki nurka tõsta ja mis on see tingimus, kus teda lastakse. Nii et need kaks laeva sisuliselt moodustavadki 18. aastal Eesti mereväe peajõu merel. Ja nende laevadega ja siis väiksemad laevad võeti sinna mobiliseeriti pitka poolt juurde, kuid nende laevadega tehaksegi siis detsembri kuus need esimesed dessandid Põhja-Eesti rannikule. Ja need olid väga riskantsed operatsioonid selle tõttu, et juhul kui oleks punalaevastik kuskilt ilmunud, oli pitka kava need laevad koheselt laevadega randa sõita, õhku lasta võimaluse korral või kasutuks teha ja põgeneda. Nii et see kõik oli võetud täielikult riskeerides ja samal ajal olid siin mõned üksikud Briti laevad ja need valdasid ka valdavalt Tallinnas. Nii, no üldistavalt, et mõukka see dessandid järjestiku olid, aga valdavalt öeldes 18. aasta lõpuks ega merevägi suutis lahingutegevusega liituda üpriski vähesel määral, kuid ei saa vähe tähtsustada neid Põhja-Eesti ranniku dessante, mis tekitasid, mis küll jah, ei annud suuremaid tulemusi strateegilises või isegi taktikalises mõttes, aga see keeras järjekordselt segamini kogu selle punaarmee ladviku ja juhtkonna arusamad, et mis siin toimub. Nüüd juba tehakse dessante rannikule. Mis tähendas ka paratamatult seda, et Tallinna poole pürgivatest vägedest toodi väiksemaid üksusi ranniku kaitseks. Nii, kelle vastu siis võideldi, oli siis see Nõukogude Venemaa Balti laevastiku nii-öelda tegevsalk, mis klopsiti kokku novembrist 1918 laevadest, mis olid lahinguvõimelised ja isegi sõiduvõimelised ja millede jaoks jätkus meeskondi. See laevastik natukene vabadussõja ajal suureneb, kuid valdavalt jääb ta umbes sinna kanti. Need peajõud on ikka kaks lahingulaeva, Ristle ja Oleg, ja siis hävitajad ja allveelaevad mängivad vabadussõja jooksul tegelikult üpriski väikest rolli. Siin on siis ka pildid neist, et nende laevadega kardetigi seda Tallinna puruks tulistamist varustatud 305 mm suurtükkidega ja ilma igasuguse vastu tegevuseta
jah , ei , tõenäoliselt ei oleks sellest Tallinnast või vähemalt sellest mereäärsest piirkonnast siin hoopis suurt midagi järgi jäänud ega püsti . Siin on siis ka üks skeem nende dessantide tagajärjel on siis ka saadetud luureretkele need eelpool nimetatud hävitajad Spartak ja Avtroil. Siin on nüüd konkreetselt laevalogi raamatute baasil kokku pandud Avtroili vangistamine Muhni saare lähedal, mida minu teada enne ei ole tehtud ja see oligi võimalik tänu Suurbritannia sõjalaevade logi raamatutele, kus on sisse pandud kursid, muutmised, kuidas taga aetakse logid ja nii edasi. Aga see ei ole kindlasti 100%-liselt õige, kuid see on umbkaudne, miuksed need liikumised olid. Sellepärast, et lahingolukordades ja nendes kohtades laevade peal väga palju ei pöörata tähelepanu korraliku logi pidamisele, vaid määratakse pigem ära kursimuutmised ja suunad ja märgitakse üldised andmed. Igates nendest laevadest, see on siis Miinilist Levambala, tänapäeva kõnepruugi sävitaja ja siis Avtroili vangistamine Mohni saare juurel suures. Ja need laevad siis tegelikult antakse jaanuari alguses tänu pitka läbirääkimistele Eestile ajutiseks laenuks. Nad tegelikult ei kuulunud Eestile, aga nad moodustasid vabadussõja perioodis kindlasti Eesti mereväe sõjalaevastiku selgroo merel ja olid äärmiselt tähtsad seetõttu, et Eesti merejõud sai enda operatiivtegevust märkimisväärselt laiendada. Eks siis teha patrullretki, teostada miiniveeskamisi, toetada maaväge rannikuäärsetel rindelõikudel ja mis iganes transportoperatsioonid veel sinna lisaks. Sellised laevad või nendega kaasas käisid teatud probleemid. Probleem oli pigem selles, et kuidas neid mehitada. Mõlema laeva sõjaaegne isikkoosseis oli umbes 150-180 meest. Mõlema laeva peal oli vaja kuskil 15 ohvitseri, mida Eestil ei olnud kuskil võtta. Ja kogu sellele asjale tipuks oli hävitaja Troil saanud vigastusi. Tegelikult ka hävitaja Spartak, aga Troili poolt on säilinud aruanded Suurbritannia mereväeohvitseride poolt, kes hindasid selle laeva korda tegemise taatumiks umbes 3 kuud. Eestlased tegid ta korda 2 päevaga. Nii et see laev peale korda tegemist sadama tehaste kanalis ei läinudki mootori ega masina katsetustele, vaid sõitis otse 5. jaanuari dessanti. Nii et kogu see vabadusse esimesed kuud pitka nii-öelda taktika on üpriski kaootiline, aga siuke ootamatu, mis tekitab vastases suuremat segadust ja võib eeldada, et koostöös brittidega tegelikult suudeti seda segadust ära kasutades punalaevastik piisavalt ära ihmatada, et nad ei teinud enam siia offensiivseid mereoperatsioone tegelikult terve vabadusse ja vältel. Ülejäänud lahingu tegevus, mis vabadusses hakkab toimuma, on Soome lahe ide osas. Ja need laevad moodustavad ka siis Eesti mereväe selgroo kuni 30. aastate alguseni. On kõige võimsamad sõjalaevad Baltikumi merevägedes ja isegi soomlastel kuni Väinamäineni ja Ilmarine rannakaitse soomuslaevad ehitamiseni ei ole midagi vastu panna. Mis sisulist ka tähendas seda, et Läänemere regioodis oli Eesti merejõud 20. aastatel tegelikult üks võimsamaid. Nii, noh, siin üldiselt vaadates, et mis see mereväeorganisatsioon siin endast kujutas, et noh, lisaks sellel igasugustele lahingutegevustele ja muudele asjadele panustas merevägi tähelepanuväärselt Eesti kaitsesse just selle tsiviil või riikliku merenduse inkorporeerimisega merejõudude alluvusse. Ehk sisuliselt hoiti lahti kõik kaubateesid, traaliti välja vajalikud faarvaatrid, tulelaevad juhatasid võrriikide laevad siia. Sellega sisuliselt välistati igasugune isolatsiooni jäämine nõukogude propaganda leviks siin ja loomulikult sellega toideti ära terve Eesti rahvas, kaasa arvatud relvajõud, terve vabadussõja periood, mis on naljakas, et seda ei ole siia maani isegi meie vabadussõja köidetes isegi mitte mainitud, et siuke asi toimus. Ja ilma selle laevastik olemasolute mereväesubordinatsiooni alt juhtimiseta ei oleks, noh, võib eeldada, et ei oleks meie relvajõud suutnud väga pikalt vastu pidada, sest et lisaks toidule tõid nad ka kõiksugust relvastust ja laskemoona. Nii et see kõik oli tegelikult mereväe teema ja kui mereväge sellest elementist välja võtta, siis see vabadussõda oleks kohe kindlasti lõppenud teistmoodi, aga ei hakka spekuleerima. No ja siis üldiselt organisatsiooni panus, mis siis merejõududes vabadussõjal ära tehti, et eks seal loomulikult on üks suurdemaid asju, on sadama tehased, mis parandas relvastust, ehitas seda juurde vastavalt võimalustele
ja Eesti rannikuvetes või Eesti territoriaalvetes, kui välja jäeti idapoolne Soome ala, seati sisse ranna laevaliinid regulaarselt sõitid, seati sisse ka naaberriikidega, lisaks Suurbritanniaga kogu see kaubandusvedu ja sisuliselt võib öelda, et kogu laevaliiklus muutus Eesti vetes selliseks, nagu ta peaks tegelikult olema rahulajal, et suudeti garanteerida turvaline laevaliiklus, mis on äärmiselt oluline sõjaseisukorras olevale riigile, kelle varustusteed käivad ainult meritsi. Ja see ei ole tegelikult tänapäevani väga palju muutunud. Nii, siis mõningad näited, palju siis läbi traaliti, mitu meremiini kätte saadi ja palju siis laevu siin ümbus käis. Siin on küll üks näide siis mereväe operatsioonides vabadussõjas, see on see kõige suurem Utre dessant, mis siis tehti 17-18. Jaanuaril 1919, samuti maa- ja mereväe koostajana, mille tulemusena vallutati tagasi Narva, tänaseni nimetatud üheks tähtsamaks võiduks vabadussõja perioodil. Siin on siis üks väheseid kaadreid dessandi maale saatmisest, mis on säilinud Eesti mereväest. See asub siin samas arhiivis ühe säiliku vahel, kus on siis tegemist Luuga lahes maabumisega 19. aasta mais. Ja siin on siis näha dessantlaev Kalevipoeg, mis oli spetsiaalselt ehitatud dessantväeosade maale saatmiseks. Ja siis pisikesed traalerid, vahilaevad, millega siis neid maale saadeti. Nii et teadolevalt see kainukene pilt sellest ajast. Ja siis ka hävitaja lennuk Koporia lahes 19. aasta mais, et sisuliselt maist kuni augusti kuuni oli merevägi väga aktiivne Koporia ja Luuga lahtedes, eelkõige Luugas, aga ka Koporias, just see tõttu, et varustada ja teha seda uut ingerlastest koosnevat liini, uut rindejoont, anda neile autonoomia, teostada nende seas mobilisatsioon, sellest on ka teatud määral pilte säilinud ja sellepärast ka Laidoner andis pitkaales üks nii-öelda vabad käed, et mereväe vastutusalasse jäi kogu selle ingerlaste varustamine. Teadolevalt sellest vabadusse jooksul midagi suurt välja ei tule, noh, selleks on põhjuseid mitmeid ja hakkanud siin lahkama, kuid üldiselt on siin nüüd ära märgitud need kaks maikuus tehtud õnnestunud operatsiooni ja eriti see Luugalahe operatsioon, kui siia maabuti, siis mindi samuti täielikult riski peale. Ei tuvastatud ennast, vastane oli rannikul, sõideti sinna, vastane arvas, et tegemist on enda meestega ja siis oli juba liiga hilja ja siis teostatigi sedasi vastase rinde tagalasse maabumine. Ja sealt nagu näha mindi edasi enda platstarmi laiendades ja olukord ära kasutades. Aga operatsioon lõppeesmärk ei saavutatud, sellepärast, et Krasnaja Gorka, mis on seal taga nurgas märgitud, selle laskulatuses jääb juba see Kernova küla ja sealt lihtsalt ei suudetud edasi minna, sest kardeti jääda suurtükki tule alla. Ja Eestil ei olnud ka seda laevastikku, et nendega nüüd astuda otseselt suurtükki duelli, sest et Krasnaja Gorkal oli 305 mm patareid. No ütleme, üks selline patarei oleks sisuliselt täie tabamuse juures ükskõik millise sõjalaeva põhja lasknud. Nii, siis kõige kuulsam operatsioon, mis merevägi vabadussõjas teeb, on siis kindlasti sissetung Taugava jõesuudmesse. Selle operatsiooni kohta on paljuski vasturääkivad andmed, mida on ka hiljem mereteede juhataja Pitka ise kritiseerinud, et miks ei ole päevaraamatuid täidetud ja nii edasi. Aga vaatamata olukorrale kujunes Süprisk edukaks ja kujunes edukaks see tõttu, et peal käimas oli juba kolmanda diviisi pealetung Riia suunas, mis tähendab seda, et ka see rannikualal tasapisi saksased taganesid Landesver ja kui nad jõudsid selle Magnussolmi patarei juurde ja hakkab lahing Eesti sõja laevastikuga, siis ega see taganemise protsess või noh, see Landesveri väeosad on juba tegelikult siit tagasi tulemas, mis ka võis teatud rolli kindlasti mängida, aga suurtükki duel seal toimub ja see on tegelikult meresõjandus ajaloo Süpriski märkimisväärne, kus 102 mm ja 120 mm suurtükkidega sunnitakse vaikima 305. Ei, mitte 300, natuke suurem 200. Ja nii suur ei olnud. Ja 200 midagi oli. Vist kui ma, aga ma igalus, ma praegu täpselt seda kaliibrit mäleta, aga igatahes tegemist oli sellega, et nii väikeste suurtükkidega saab sellest patareid hävitada, oli üpriski tähelepanuväärne sündmus. Ja saad edasi loomulikult dünaminda valutamine, siin vasakul kallal kindluse ja polderajasse tungimine. Ja kogu operatsioon kestab siis valdavas osas 2. juuli
ja 3. juuli alguses tuleb siis selle Antandi liitlasriikidelt sõnum, et edasi ei tohi minna ja sõlmiti see Landesveriga vaherahu. Aga noh, mis siin veel oli? 2 välipatareid sakslastelt lasti puruks ja võeti vangi 5 jõelaeva, milledest hiljem saab osad ka Eesti sõjalaevadeks ehitatuks ümber. Ja siis juba viimane suurem mereoperatsioon, mida võib tähelepanu juhtida, on siis see nimetatud Krasnoja Gorka operatsioon, kus siis Johan Pitka poolt juhitud merejõud üritavad näilikult abistada loodearme pealetungi Petrogradi suunas, aga selle tegelik kavatsus, mis oli loomulikult Eesti sõjava juhtkonnaga Laidoneri ja staabiülema Sootsi ja kõikidega läbi räägitud, oligi siis see Krasnoja Gorka patarei hõivamine, mis siin on. Ja et siis kasutada nende suurtükke, hävitamaks Kroonlinnas baseeruv Balti laevastiku sõjalaevad. See operatsioon pidavad teostuma üpriski kiiresti ja ootamatult ehk vastase tagalasse. Ideekohaselt plaaniti sinna kuskile Peipja lähedale maabuda, aga probleem oli nüüd selles, et millal seda dessanti nüüd teha ja hakata edasi tungima. Sellepärast, et siin olid maaväel ja sõjalistel juhtidel teised arusaamad. Laidoneri kavakohaselt oleks pidanud seda tegema siis, kui loodearmee on juba pealetungile läinud, aga Pitka pooldas seda varianti, et tuleb seda teha ootamatult ja kohe ja ennem seda, kui loodearmee on pealetungile läinud, et ära kasutada seda kaost ja segadust. Ja see teatud määral hoiaks ka kinni teatud osa punaarmee väeosasid seal ja oleks nagu kergem edasi tungida teoreetiliselt. Probleem seisnes selles, et jätkati Laidoneri kavaga, nii et kui hakati peale tungima, näha, kuidas loodearmee läheb, mis tähendab seda, et need kaitseliinid kogu aeg liikusid Krasnaja Gorkale lähemale. Ja kui Eesti merejõud lõpuks jõuab Narvast peale võtta enamik, mitte küll kõik jalaviksusi, nad maabuvad Peipjas sisuliselt siis, kui see on juba meie rindejoon. Ehk nad ei maabu vastase tagalas. Ja sealt hakata edasi pressima 2 erineva grupeeringuga, osutus üpriski optimistlikuks ja eks Pitka juba esimesel teisel päeval saadab telegramme, et see üritus tõenäoliselt ei õnnestu sedasi. Ja ega ta lõppkokkuvõttes ei õnnestunudki. Teine grupeering Soodla juhtimisel jõuab küll natukene kaugemal, siin tagas, aga see esimene mereväelastest koosnev ja jääbki pigem siia ette. Ja sealt edasi ta ei tungi. Siin on küll üks tähtis sõike asjaolu, mis ei ole seda märgitud. Igatahes siia sõitsid ka sisse Balti laevastiku laevad. See oli päris pikaajaline operatsioon ja sõitsid miini väljadele ja 3 hävitajat hukkus. Ja meie ajalukäsitluses on ka seda tihti lugu tituleeritud, kui tegemist oli eestlaste poolt veedatud miini väljadega, siis tegelikult tõenäoliselt see niimoodi ei olnud, et teadolevalt sinna Koporjalahe idapoolsel kaldale veesatud miini väljad koosnesid kalamiinidest. Kalamiin on umbes sellise läbimõõduga või pikkusega ja tal on umbes 10 kilogrammi pürokseliini sees, nii et sellega sai võtta mingit suuremat sõjalaeva maha ja aruannete kohaselt üks nendest hävitajatest, kui ma nüüd ei eksi, oli vist Konstantin, kes läks lausa pooleks või kellel oli märkimisväärne plahvatus toimunud, et selle kalamiiniga seda kohe kindlasti ei saa teha. Need olid inglaste või brittide poolt veesatud miinid, kuhu nad peale sõitsid. Ja see oli ka siis juba viimane katse. Puna laevastiku poolt Eesti väeosasid rünnatum vabadussõjas ja sellega sisuliselt nemad taanduvad Kroonlinna, Krasnaja Gorkat ei suudeta vallutada ja siit hakkab järguline taganemine ka Eesti vägedega, kuni siis Narvani välja lõpuks või Narva ümbrusesse välja. Ja laevastik või sõjalaevastik on selleks ajaks üpriski kulunud, suurtikid on kulunud, laskemoonan otsakorral, masinad ja mehanismid ei ole korras, mis annab ka tunnistus sellest, et neid oli ikkagi sõjavältel üpriski ohtralt kasutatud ja rakendatud ja ega nad ei kujutanud 20. aastate alguseks enam endast reaalselt jõudu. 19. aasta veel novembri ja detsembri alguseni osalevad Eesti sõjalaevad transportvedudena Narva alla, Narva jõesuusse, tuues varustust laskemoona ja selle gruppi juhiks oli siis suurtükilaev lembitu komandör Jaan Klaar. Ja 6. detsembril tuleb ka lembid sealt tagasi ja sellega lõpeb sisuliselt Eesti mereväe lahingutegevus vabadussõjas. Ja hakatakse selle omalikult ette valmistama 20. aastaks, sest ei olnud veel teada, kas sõda lõpeb või ta jätkub. Ja Suurbritannia arhiivides on ka veel aruandeid selle kohta, kus Suurbritannia admiraliteet valmistas ette 20. aastaks sõjategevuseks Läänemerel ja Soome lahel.
ja need kavad koosnevad ka üpriski suurtest sõjalaevadest, mis tähendab seda, et kavatsuse on tee midagi suuremat ega vähemat kui kroonlinna ründamine. Lahingulaevad, monitorid, hävitajad, miiniveeskijad, torpeedopaadid. Augustikuus 19 korraldatakse rünnak kroonlinnale Briti torpeedopaatidega, mis on, võib pidada õnnestunuks. Lahingulaeva Andrei Berezanna lüüakse rivist välja, Pamjata Sova uputatakse sisuliselt, aga sisuliselt rohkemad britid väga suuri kahjustusi Pärti laevastikul ei tee sõjavältel. Nii et Soome lahe idaosas, kui nüüd öelda 19. teisel poolel, tegelikult kujunes välja olukord, kus Eesti merejõud varustasid seda Luga ja Koporja piirkondades olevaid väeosasid, vajadusel andsid suurtükitule toetust, olles seal statsionaalselt alati üks laev, kelle pealt telliti siis suurtükituld ja siis seal üleval pool Soome lahe idaosas avamerel siis britid teostasid patrullretki hävitajatega ja paigutasid enda allveelaevastiku tegelikult siia Koporja poole ooteseisundisse, mille eesmärk oli, et sealt nad välja meelitada, sest see oli tegelikult meremiinidega siin veesatud ja siit oli riskine britid läbi minna, et nad tulevad siia ja seal siis neid torpedeeritakse. No, siukseid üksikuid pisemaid lahinguid toimus, kuid mingisugused märkimisväärsed tulemusi seal väga ei olnud, kui see, et üks briti hävitaja sõitis enda meremiinile hukkus ja teine siis torpedeeriti Vene allveelaeva, oli vist Pantera, poolt põhja. Ja sellega vist lõpebki see vabadussõja periood. Ja no, mis siin saab öelda, et see vabadussõja periood iseloomustab sellist mereväge, mida ei ole, nagu ka ennevalt öeldud, ennem ega hiljem olnud. Ta oli ka märkimisväärselt suurem ja see merevägi siis kasutas seda juhtimistruktuuri, mida meil ka siin tegelikult 90-ndatest räägitud, et kõik merekaitsega või merepiirivalve või mereseirega olevad asutused ja institutsioonid on sentraalselt ühe juhtimisel. See oli ainukene kord, kus Eesti Vabariigis on sellest asja arrastatud. Ja nagu ka Pika on selle kohta tabavalt öelnud, et mille pärast me alati takerdume bürokraatiasse ja hakkame imiteerima mingit suurriigi suuremaid mehanisme ja struktuure, mis meil lihtsalt ei toimi. Aga peale vabadussõda siis võtab merejõudude juhtimise üle mereväe kapten Johannes Erm. No siis, et vabadussõja lõpukuudel ta määratakse 28. novembril 19 merejõudude juhataja kohuse täitjaks, kuid juba 20. aasta alguses saab temast täielikult merejõudude juhataja nii öelda. Ja tegemist on siis tollel ajal 27-aastase mehega, kes on samuti leitnandi auastmes, aga noh, mis on tema puhul siis võib-olla siuke tähelepanuväärne on see, et tegemist on Georgi ordeni kaudu asustatud inimesega, mis oli tsaari riigis ja Vene impeeriumis üks kõige prestiissemaid ordeneid, mida anti ohvitserid ainult erakorralise lahinguliste teenete eest. Teadolevalt Eesti mereväelastest on saanud selle ainult Herm ja Georgi Mõga on saanud Emil Reinojaan, ainukesed eestlased mereväe liinis. Ja Johannes Erm oli üks neid, kes detsembris jaanuaris, ehk siis 1918 detsember, 1919 jaanuaris juhtis dessantsalku ja oli näiteks 11. jaanuari kunda dessanti üldjuht, mis tähendab ka seda, et tegemist oli inimesega, kes oli lahingutes karastunud, kellel oli seda juhtimisoskust ja vabadussõja perioodi, kuni meretud juhatajaks määramiseni on ta rannavalve side ja päästema valitsuse ülem. Ehk siis sisuliselt see, kes tagas piirivalvet korda rannikuvetes ja kõike muud sellist. Äärmiselt keeruline oli seda asutust juhtida, nii et kui Herm sellest maha võetakse, järgmine päev see sisuliselt likvideeritakse ja tükeldatakse lahti väiksemateks asutusteks. Mis tähendab, mis annab alust oletada, et tegemist oli üpriski heade organiseerimisvõimeid oma inimesega ja kellel oli ka arvestatavaid lahingukogemusi. Küsimus, miks just tema on määratud Pika järglaseks, seda ei keegi tea. Võib eeldada, et Pika ise soovitas teda. Võib eeldada, et see pakkumine võidi teha ka teistele mereväeohvitseride, näiteks Jaan Klaarile, kes merejõudude juhatajat vabadussõja ajal asendas päris pikkadel perioodidel, aga kas siis inimene ise sellest loobus või mis iganes põhjus, aga Johannes Ermis saab järgmine merejõudude juhataja. Ja see on üpriski vastutusrikas töö, sest et 20. alguses hakkab kohe peale demobilisatsioon
eelpool mainitatud 7600 inimest, 250 ujuvvahendit, seda tuli hakata vähendama, minema üle rahuaegsele organisatsioonile, hakkama välja töötama merekaitse kontseptsioone, tuleviku väljaõppesüsteeme ja kõike muud. Ja kogu see võibki öelda, et see 20. aastate alguse periood, Herman tinglikult 25. aastani meretööd juhataja, kuid see jätab tema tervisele päris ränga jälje, nii et ta sureb juba 26. aastal ära, 32 aastat. Selle põhjuseks on tuberkuloos ja ületöötamine. Ja kunagi oli veel isegi selline arukordne võimalus selle inimese tütrega rääkida ja teda intervjueerida, siis see leidis ka kinnitust, et 24. ja 25. aastal ta tervis paranes, kui ta merejõududest ära tuli, aga see oli ikkagi nii suure põntsu saanud, et 1. jaanuar 26 ta Sauelende mõisas sureb. Nii et väga selles mõttes tähtis isik Eesti merejõudude ajaloos, et just tema ajal võib nimetada, oli mereväe periood rahuaegse perioodi vältel kõige raskem. Need 20 kuskil aastat 20 kuni 23, 24. Ja selle ajaga siis lõpuks Eesti saab endale, või õigemini Eesti hakkab mõtlema, kuidas siis ennast kaitsida mereliselt. Mis on see merevägi, mis meil vaja on ja kuidas seda siis teha ja mis on meie majanduslikud võimekused. Ja mõeldakse välja kontseptsioon, mis baseerub loomulikult esimese maailmasõja vabadusse kogemustel. Hävitajad, torpeedopaadid, allveelaevad ja siis sisulised rannakaitse ja meremiinide veeskamised. Ja selle kontseptsiooni alusel pakutakse välja erinevalt suurusega nii laevu kui arvukuselt, kuid üks suur probleem oli ka selles, et tegelikult mereväe juhtkond nägi, et Eesti ala kaitsmiseks on kõige optimaalsem hoida hävitajate ja allveelaevade nii-öelda väikeste skaadrit. Aga kuna hävitajad ei suutnud väike riikend ülal pidada ja olemasolevad hävitajad siis endised Troil ja Spartakid lennuki Vambola, olid üpriski kulukad, nad olid märkimisväärselt suuremad kui Läänes kasutatud või Lääne-Euroopas kasutatud sarnased hävitajatüübid. Nad olid pikemad, võtsid rohkem kütust, meeskonnad olid suuremad, rohkem relvastust ja kõike muud, mis sisulist tähendas seda, et nende laevade ülalpidamine oli väike riigile või üpriski kallis. Ja alles 20. aasta suvel, ma ei mäleta peast, see oli kas juuni või juuli, siis Suurbritannia valitsus annab need laevad Eestile ja Eesti esimene asi, mis nendega teha on, et kiiremas korras maha müüa Suurbritanniasse välja vahetada 12 hävitajaga. Ja see protsess kestab terve 20. aastate alguse, mingid tulemused ei anna, sest britid ei ole neist laevadest huvitatud. Relvastusega liibrid on teissugused, mehanismid on teise loogika alusel ehitatud, et seda sobitada enda süsteemi juba olemasolevasse, neil lihtsalt ei olnud seda vajadust. Ja siis hakkab Eesti merejõud, võtab vastu selle otsuse, et me teeme need laevad korda, kuskilt midagi paremat me ei saa, ja hakkab siis jaht allveelaevadele. Aga siin kohal tasub ka juhtida tähelepanu sellel asjaolul, et peale esimest maailmasõda oli sõjalaevul ladenetes, mida oleks võinud väikeriikidele müüa üpris kodavate hindadega, peamiselt Saksama, Austria, Ungari sõjalaevastik, mis jagati võitlate poolt ära ja valdav osa lõigati isegi vana rauaks. Nii et neid laevu ei oldud Eestile nõus müüma, ega ühelegi teisele Balti riigile, ega Poolale, ega ka Soomele. Ja see trall käib tegelikult kuni 30. aastate alguseni. Ainukene, kellel õnnestus siin uusi laevu otseselt tellida, oligi Poola ja oli Läti, kes tellisid nad siis vastavalt Prantsusmaalt. Poola tellis küll hiljem ka allveelaevu Hollandi tehastest. Aga eestlastele öeldi kohe algusest peale ära, et teil on need kaks hävitajat olemas, teile ei müüda ofensiivse otstarbega relvastust, milleks allveelaevad tollel ajal tituleeriti. Aga tolleaegsed allveelaevad olid kindlasti hoopis midagi muud kui need, mis olid teise sõjaaegsed allveelaevad. Nende tegevusulatus oli piiratud, nende sügavus, sukeldumissügavus oli piiratud ja kõik, mis sinna juurde käib. Ehk teisisõnu, kui me võrdleme naabritega, mis ehitasid lätlased ja mis ehitasid soomlased, siis need olid rannakaitse allveelaevad. Lätlastel oli see disain tegelikult mõlemal oli see disain esimese maailmase allveelaeva baasil tehtud, natukene moderniseeritud, soomlastel oli neid rohkem. Seal Hollandi varifirmade kaudu sai seda allveelaeva ehitust katsetada Saksa inseneride poolt, nii et neil oli erinevaid allveelaeva tüüp, nad kõik ei olnud identsed. Ja lätlased siis 27. aastal arvavad endal teenistusse Roonis ja Spiidole, mis oli täielikult esimese sõja Prantsuse mitte just kõige parema konstruktsiooniga allveelaeva nii-öelda natukene väike edasarendus modifitseeritud. Lätlastel oli veel see probleem, et nad said välja sukeldudes välja lasta ainult kaks torpeedot. Ülejäänud, mis olid laeva kere külgedes,
selleks tuli pinnalduda, nad välja keerata ja siis neid lasta. Nii et täiesti 30. aastate alguseks iganenud tehnika. Aga ainulaadsed laevad. Ja noh, Eesti puhul siis kontseptsioon lõpuks kujuneb selliseks, et võimaluse korral hankida 2-4 allveelaeva, 2 suuremat miiniveeskajat ja siis kuni 12 torpeedopaati. Ja selle laevastiku abiliseks või siis peamiseks ja kõige suurema tulejõuga üksuseks oli merejõududes kindlasti merekindlused. Siis aegnal Naissaare suurupil ja siis ka ajutised patareid Viimsis ja siis ka mõningad üksikud, mis siin vahepeal moodustati ja siis likvideeriti. Aga idee nägi siis ette, et kui küsida, et kas, mis roll oli sellel mereväel või üldse Eesti sõjalaevastikul Eesti kaitses, siis või küsida, kas selline asi nagu mingi meresõjaline strateegia oli Eestil olemas, siis ei olnud. Merevägi täitis rolli riigikaitsepoliitikas vastavalt sellele, kuidas oli kõrgemal see välja töötatud. Mereväe ise ei konstrueerinud mingisugust strateegilist nägemust ja opteerus sellega, või mis oli võimalik kasutada. Ja läbi 20. aastate seda eelnimetatud kontseptsiooni, ehk neid laevatüüpe Eesti endale ei saanud. Siin kohal pidi innovaatiliselt lähenema, paljusid laevu ehitati ümber vastavalt vajadusele suurtükilaevadeks, miniveesketeks. Kõige markantsemad näited on kindlasti Ristna ja Suurop, mis võis kumbki peale võtta 175 meremiini. Ja selle kulisside taustal siis ütleme 20. teisel poolel, kui juba mereteede juhatajaks saab Herman Salsa, tulevane kontradmiral, hakkab tasapisi ilmet võtma koostöö Läti mereväega ja teatud määral esimesed kontaktid Soome sõjalaevastikuga. Nii et sisuliselt võib öelda, et Eesti merevägi oli Eesti kaitseväe struktuurist üks väheseid, kui mitte ainukene, mis andis võimaluse luua sidemeid ja sõjalisi liite välisriikidega. Nendest ei tulnud küll lõppkokkuvõttes midagi väga välja, aga siin on siiski tähelepanu väärne, et nii Eesti kui Läti hakkasid teine teist nii-öelda kompenseerima. Ühel olid allveelaevad, teisel olid hävitajad, ehk 2 sõjalaeva tüüpi, mis ühe teise vastu on määratud võitlema. Ja et seda siis saada lihtsalt praktikat. Ja siis tehtigi need ühised manöövrid 1930 ja 1931 kui vastus. Ja sellest saad üpriski vajalike kogemusi, nii et eestlased ütlesid kohe ära, et selliseid allveelaevu ma ei teha, et said täpselt parameetrid paika, millised on need milliseid allveelaevu tehniliste spetsifikatsiooni ja talusel nad peaksid hankima. Ja juba 20. teine pool võib öelda, et on mereväes üks paremaid aegu, rahulikumaid aegu. Kui kujuneb võlpikult väljaõppesüsteem, on juba mitu lendu mereväe ohvitseri välja antud, mis tähendab, et väeliik on jätkusuutlik, isikkoos siis areneb. Ja hakkab ka siis 20. lõpus rohkem ilmet võtma ka see lähenemine Soomele. Eks siis see tulevane nii-öelda see Soome lahe sulustrateega, mida 30. kõige rohkem arendati ja panustati. Ja see oli tegelikult päris suureks probleemiks ka Nõukogude Liidule ja tema Balti laevastiku juhtkonnale. Sellepärast, et erinevatest aruannetest ja kirjandusest tuleb välja, et kuni 28. aastani, noh, ütleme 20. aastate lõpuni, pidasid Soome lahte läbimatuks. Et nad on seal lombis kinni, enda kroonlinnas nad ei saa sealt välja ja kui nad selle lükke teeksid ja hakkaksid läbi pressima sellest Naissaare Porkala või Humbkaudset, seal nad arvasid, et see olevalt, et sellest hakkavad läbi pressima, siis need kaotused on nii suured, et neil lihtsalt ei ole seda pealve laevastiku nii palju. Sest teatavasti, kui me eelnevalt rääkisime, et kõik selle meresõjanduse areng oli kiire tehnoloogiliselt, et kõik käsud ja ringkirjad, mis välja tulid või õpetused olid aegunud selleks ajaks, sest tehnika arenes edasi, siis väga suur diskussioon käis ka Nõukogude Liidu Balti laevastikus, millist laevastikku üldse ehitada. Ja seal oli ka loomulikult 2 koolkonda, oli see vana koolkond, kes pooldas lahingulaev, oli uus koolkond, kes pooldas samuti seda sellised väiksemaid allveelaevad hävitajad torpeedovaatide lähenemist ehk sisuliselt rannikukaitse merevägi. Ja selles asi puntras Nõukogude Liit hakkab enda mereväge või Balti laevastiku tegelikult taastama alles 20. aastate lõpus, 30. alguses, kui tulevad välja esimesed seeriad hävitajaid ja allveelaevu, mida nad lõppkokkudes ehitavad üpriski palju. Aga selle laevastikuga ei oleks saanud läbi tungida sellest sulustrateegiast ja siin kohal nägi ka Eesti seda võimalust, et mis on mereväe roll. Mereväe roll oli eelkõige Tallinna kaitsmine, sest et räägin üldiselt üle, et kui vaadata seda põhilaevastiku, mis eestlastel oli, hävitajad, torpeedopaat Sulev,
suurtükilaev Lembit, pisemad suurtükilaevad, mis ei omanud suuremat tähtsust, need olid pigem varustuslaevad merekindlustega, vahilaev Laine ja väiksemad minitrallerid Kalev ja Olev. Loomulikult miinivesked Ristna ja Suurop ja siis Eestis ehitatud viimane vahilaev Pikker. Ja siis loomulikult need allveelaevad. Et kui seda raamastikku lihtsalt seda siin praegu silme eest läbi käia, siis see on ju väga kirju, see ei ole kompaktne. Mis tähendab seda, et kui hakatakse planeerima riigi kaitset või midagi sarnast, siis igasugune väljaõppe peab ju toimuma olemasoleva laevastikuga ka mingisuguse loogika alusel, kuidas neid rakendada. Aga nagu mereväelased ise on alati esile toonud, et see meie laevastik koosneb sisuliselt juhuslikest sõjaleva tüüpidest, mis on kas kuskilt saariliigist pärandina jäänud, ümber ehitatud või modifitseeritud ja tegelikult ainukesed nii-öelda sõjalaevad, mis on spetsiaalselt Eesti merejõudude jaoks ehitatud, olidki need Kalevklassi allveelaevad Kalev ja Lembit. Ja sellega merevägi lõpuks saigi nii kaugele, et 30. lõpus hakata uut laevastikku moodustama. See kava oli paigas, see oleks pidanud realiseerima kuskil 42. või 43. aastaks, aga see allveelaevade hankimine oli kõigest see esimene etapp, mis jõuti ära teha. Ja laevastik 39-40, ütleme niimoodi, et ei olnud ideaalses seisukorras, aga ta oleks kindlasti täitnud enda primaarseid või esmaseid ülesandeid, ehk siis Mis oli see kaitsekava? Kaitsekava oli võimalikult Naissaare-Aegna ja Tallinna lahe ümbrus ja faarvaated, mis seda sisse tulevad välja lähevad, mineerida võimalikult kiiresti, seda harjutati sisuliselt 20 aastat, et seda teha nii päeval kui öösel, panna välja umbes, see varieerus, umbes 1000-1600 meremiini strateegilistele laevateedele ja võtta nad siis suurtükki tulega kaitse alla siis merekindlustest. Eks siis sisulist, mis oli mereväe peamine ülesanne, oli Tallinna kaitsmine. Ja Tallinna kaitsmisel on ju tegemist täiesti vaieldamatud strateegiliste üksustega, kui nad pealinna kaitsevad. Ja need allveelaevade puhul veel nii palju, et kui oleks Eesti näiteks langenud, siis need allveelaevad oleksid läinud Soome lipu alla, Soome mereväe koosseisu ja jätkanud siis võitlust edasi. Sellepärast olid neil ka spetsiaalsed seadeldised, et nad said välja lasta kahte tüüpi torpeedosid. Nii, ja siis merekindlustest, need olid need kõige suurema tulejõuga üksused terves Eesti kaitseväes, olid siis need, mis tagasid Eestile või Tallinnale kui Euroopale, kui Euroopa pealinnadest tiitlik, mis oli üks paremini kaitstud tollel ajal. Ja siin seal mälestustes on küll öeldud, kui tõsiselt neid võtta, aga mingisugune iva seal loomulikult on ju ka nende merekindluste enda ajateenijate ja ofitseridest, mis meil on jäänud ja kus nad kõik ütlevad, et kui see 39-40 aasta jama oleks lahti, et siis ju tegelikult terve Balti laevastik oli meil ju pea peal, kui nad oli Tallinna lahes. Mis sisuliselt, kui selles rist tule alla võtta, meremiinid ja allalevad ka veel, on tegelikult üks väheseid olukordi, mitte küll ainukene, aga üks väheseid olukordi maailma ajalas, kui sisulist oleks nüüd Balti laevastik põhjalast või vähemalt need peajud. Veel, mis oli ka näiteks selle Soome surustrateegia, et kogu see relvastus ja need allveelaevad ja merekindluste korda tegemine oli seotud tihedalt selle surustrateegiaga, koostöö lätlastega lõpeb kuskil 30. aastate keskel. Ja põhjuseks on eelkõige see, et Läti ajakohast enda laevastiku ja vahema Tallinna ja Riia vahel on liiga suur, et neid laevastiku eskaadreid hakata oma vahel sentraalselt juhtima. Kuigi täitsa haruldasel kombel töötati välja salajased koodid, signaalid, mis olid kõik venekeelsed, aga tähestiku kasutati ladinama, et kõik keelde oli nagu tehtud, aga jah, sellest midagi välja suurt ei tulnud. Ja lätlaste olukord tegelikult 30. aastatel muutub veelgi keerulisemaks, sest et isegi need eelnimetatud allveelaevad Roonisse Speedola, kaas arvatud nende kahe miinitraaleri ühe vahilaevaga, mis moodustasid selle eskaadri, olid juba 30. aastate teiseks pooleks sisuliselt iganenud. Need laevad oleksid jah, ka võibolla tõesti suutnud mingisugused esmased ülesandeid täita sõja algusfaasis, nende eesmärk oli kurakurgu mineerimine, et siis võimalikult palju takistada Riia lahte vastasel sissetulekut ja siis seal oleks juba see Taugava jõe suudme ja need asjad viimase etapina tehtud. Ja lätlastel oli probleem veel selles, et laevastik oli hajutatud, oli Liepajas, Polderajas ja siis üks oli Riias, mis tähendab seda, et allveelaevad Liepajast tuua Riia lahte. Ma ei tea, võibolla oleks õnnestunud, aga selleks väga, laevastik oli hajutatud liiga palju. Ja koostööst välja ei tulnud lätlastega mingisuguste
andmete kohaselt kindlasti konsulteeriti, et tuua neid samuti selle Soomela sulustrateegiasse. Aga seal oli probleem selles, et lätlased ei olnud enda peamist vaenlast Nõukogude Liidus, vaid nemad nägid seda Saksamas. Eks Saksamaa tuleb ja ründab meil otse siia Riia lahte. See võis olla jama põhjendus, aga sellised põhjendused olid tollel ajal. Ja siis jäigi ainukene see Eesti-Soome salajane koostöö. Ja siin tuleb siis mängu see kolmas mängija, Saksa sõjaväeluur Abwehr, kellega siis koos tehti aktiivselt koostööd selle info vahetamisel ja Nõukogude Liidu sõjalaevastiku vastu siis luuramises. Ja nii palju kui arhiiv välja annab, üllatavalt on meil merejõudude arhiiv üpriski hästi säilinud, loomulikult on mustad lüngad siin ja seal, aga nagu arhiiv välja annab, siis meil oli päris hea teadmine Balti laevastik olukorrast sõjalaevadest, mis oli kasutusele pandud ja kui me vaatame isegi neid eskiise ja jooniseid, mis nad on laevasiluettidest teinud, need on märksa detailsemad kui näiteks Change War Fighting Shipsis, mis oli tolle aegne täiesti nagu, noh, tänapäevani on see AJO, et kus võtta need sõjalaevad välja ja vaadata neid siluette. Et meil oli see infomärkse täpsem. Ja selle koha pealt on ka väike remark öelda, et või on öelda see, et Abwehri ülem admiral Kanaaris on ju ka samuti öelnud ja see on ka tulnud Saksa uurimustöödest, akadeemilistest arhiiviallikatega välja, et Saksama Abwehr sai kõige ajakohasemat informatsioon Nõukogude Liidu kohta just Eesti sõjaväeluurelt. Ja siin mängis ka loomulikult omaette rolli Eesti mereväe tegevus, mereside postide tegevus ja kogu selle Soome lahe sulustrateegia. Nii et kui me üldiselt siis ütleme, et kas selle 20 aastaga merevägi suutis, ütleme siis areneda, siis küsimus on kindlasti või vastus on kindlasti jaa. Sellepärast, et erinevalt näiteks meie naabritest kasutasid eestlased 20. aastatel äärmiselt modernsed sõjalaeva tüüpi neid lennukit ja vambolat, mis olid küll kulukad, aga tehnika viimane sõna alles 17 aastal teenistusse määratud, natukene vabadussõda, ja siis 30. teises pooles need ülimodernsed tolle aja mõistes Läänemere regioonis Kalevulasi allveelaevad. Ja mis puudutab siis seda nägemust ja kaitsekonseptsioone, mida mereväelased tegid, siis need on tõenäoliselt aktuaalsed isegi tänapäeval võrrelda, aga need olid täiesti ratsionaalsed ja kooskõlas riigi majanduslike võimekusega. Ja see oli optimaalne kava, mis välja käidi, et sellest peab lihtsalt natukene pingutama, aga valitsuse tasemel seda läbi 20. sisulist 30. teise pooleni kuulda ei võetud. Nii et me võime ainult oletada, et kui me oleksime mingisugust jah vastupanu teinud, aga see selleks, kui me räägime konkreetselt mereväe kontekstis, kui meil oleks olnud arvestatud merevägi, see tähendab ka seda, et Soome oleks olnud rohkem meiega liitlasem. Ja võib-olla oleksid asjad teisiti läinud. Aga mis puudutab siis seda üldist strateegilisi nägemusi ja ofitserkonda kui üldist, siis jah, et mereväe ofitserkonda võib jagada need vabadussõjaaegne ja 20. algus, need, kes tulid sellest saarilaevastiku koolist, kes said selle klassikalise maahanliku väljaõppe, nagu näiteks admiral Salsa, kes õpetavad välja tulevased mereväeohvitserid, aga nende puhul tuleb kindlasti märkida, et käidi kaasas sellega, mis maailmas toimus alates laevaehitustest, taktika ja strateegilistest arengustest, nägemustest. Ja seda kirjandust aeti kokku vähemalt neljas kui mitte viies keeles ja mereväeohvitser luges kõiki neid keeli. Ja kui me vaatame ka tolleaegset ajakirja Merendus, mis on küll antud pisikene pilguheit sellesse arusaamadesse, siis seal kajastatakse tõesti seinas seina kõiki meresõjandusega seotud aspekte. Nii et selle koha pealt vaatamata mereväe väiksusele, kuidas öelda väike, tänapäevaga võrreldes oli ta märksa suurem, aga vaadates teiste relvaliikidega võrreldes üpriske väiksusele, olid mereväe ofitserid täiesti tasemel ja teadsid, mis maailmas toimub nii relvastuses, sõjalaeva tüüpides ja kõikides strateegias ja taktikas.